Savez-vous que la jonquille est en lien étroit avec la mort? Et pourtant, elle est la fleur du mois de mars, c'est-à-dire du printemps. Je vous expliquerai pourquoi dans un petit moment. Bonjour, ici Natacha Renata Kimberly. J'ai enfin un peu de temps pour reprendre tranquillement la publication de mes vidéos sur YouTube. Aujourd'hui, j'aimerais vous parler de la jonquille, une fleur dont le nom vernaculaire désigne plusieurs plantes, dont une majorité du genre narcisse. En effet, la jonquille et le narcisse appartiennent à la même famille et au même genre botanique. Ces deux plantes ont des caractéristiques communes, à savoir des tiges creuses et des feuilles basales, ainsi qu'une ou plusieurs fleurs composées de 6 tépales, en gros des pétales, et d'une corolle en coupe ou en trompette. Cependant, celle que l'on nomme la jonquille vraie, le Narcisse jonquilla, et qui est considérée comme étant la véritable jonquille par les botanistes, est plus petite que le narcisse et possède des feuilles tubulaires et étroites comme le jonc, d'où son nom, et des fleurs entièrement jaunes au parfum intense. La jonquille vraie est originaire d'Espagne, fait entre 20 et 30 cm de hauteur et se rencontre dans le sud-ouest de l'Europe, au Portugal, en Afrique du Nord, dans l'ouest de l'Italie et en Espagne. Toutefois, dans la moitié nord de la France et en Belgique, le narcisse jaune, le narcisse pseudo-narcisse, est appelé jonquille. C'est une plante sauvage commune à fleurs jaunes, peu odorantes, qui pousse dans les bois et les prés. Dioscoride, né entre 20 et 40 de notre ère, est mort vers l'an 90, médecin grec, vivant à Rome depuis l'époque de l'empereur Néron, a été le premier à décrire et à exploiter les propriétés du bulbe de la jonquille vraie. Il recommandait l'utilisation de l'extrait de jonquille pour soigner les coups de soleil, les abcès dentaires et les brûlures. Le bulbe de la jonquille a des propriétés purgatives et émétiques, c'est-à-dire qui provoquent des vomissements connus depuis l'Antiquité. Ces fleurs, quant à elles, possèdent des vertus antispasmodiques et sédatives. Elles soulagent l'asthme, la coqueluche et certaines affections nerveuses. Il faut cependant faire attention en cueillant cette plante, car son bulbe est toxique et il n'est pas recommandé de le ramasser à main nue. Les animaux ne doivent surtout pas boire de l'eau dans laquelle des bulbes ont trempé. En magie, la jonquille, connectée à la planète Vénus et à l'élément eau, est utilisée pour attirer la chance et favoriser le renouveau. Plantées autour d'une maison, les jonquilles chasseraient les entités négatives et malfaisantes. Porter des fleurs de jonquille séchées sur soi permettrait d'attirer l'amour et d'accroître la fertilité. Le bulbe séché, quant à lui, était fréquemment employé dans les enchantements à visée amoureuse, et brûlé comme encens, il avait la réputation de délivrer une personne d'un mauvais sort ou d'une malédiction. La jonquille vraie est utilisée depuis l'Antiquité pour son essence parfumée et fait partie des matières premières utilisées en parfumerie de luxe, car l'extraction de sa fragrance est très coûteuse. Son huile essentielle est nommée le parfum de l'âme. Son odeur plutôt discrète peut s'avérer entêtante et narcotique, raison pour laquelle il est déconseillé de mettre un bouquet de jonquilles dans une pièce fermée.
Symbole du pays de Galles où elle est portée le 1er mars, elle se trouve également à l'honneur en Chine lors des célébrations du Nouvel An où elle symbolise la chance, la prospérité et le nouveau départ. D'un point de vue symbolique et général, la jonquille représente l'espoir, l'optimisme, la chance, l'inspiration, le renouveau et la renaissance. Pourtant, la véritable signification de cette plante est à chercher dans son nom botanique qui est Narcissus, un mot issu du grec ancien narkissos, probablement dérivé de narke, qui signifie endormissement et qui désigne un personnage de la mythologie grecque. Mais de quel endormissement s'agit-il ? Selon la version d'Ovide, poète latin né en 48 avant notre ère et mort en 18 de notre ère, Narcisse, jeune chasseur d'une très grande beauté, doté d'un orgueil démesuré, est le fils de la nymphe Lyriopée et du dieu fleuve Céphise. Narcisse rejette les avances de ses prétendants et prétendantes, dont l'amour immense de la nymphe Écho qui, sous le choc de son refus, disparaît littéralement de notre dimension et ne laisse derrière elle que sa voix. L'une de ces nombreuses victimes finit par demander réparation aux dieux. Némésis, la déesse de la juste colère et du châtiment céleste, l'entend et l'exauce en condamnant Narcisse à tomber amoureux de son propre reflet. C'est à ce moment-là que Narcisse a rencontré son destin. En effet, après une longue journée de chasse, le jeune homme se rend près d'une source pour s'abreuver et aperçoit pour la première fois son reflet dans l'eau. Fasciné par ce qu'il voit, il tombe fou amoureux de son image. Incapable de détacher les yeux de son reflet, il reste assis et passe son temps à se contempler. Il se laisse dépérir et finit par mourir en s'endormant pour l'éternité devant son propre reflet. Lorsqu'on vint récupérer le corps, l'endroit où celui-ci se tenait était jonché de fleurs que l'on a appelées narcisses en son honneur, une plante connectée à l'endormissement qui mène à la mort. Le mot narcotique est directement issu du terme narcisse. C'est une substance chimique qui induit un état proche du sommeil, engourdit la sensibilité et ralentit la respiration. D'un point de vue symbolique, la jonquille ou le narcisse jonquille est très profondément connecté à la notion de fascination et d'envoûtement qui se développe en une sorte de transe qui induit la mort du corps physique. Raison pour laquelle la jonquille, fleur du mois de mars et du printemps, représente également la justice immanente qui apporte le sommeil éternel. Par le lien qui s'affiche maintenant, je vous propose de visionner 2 vidéos, l'une qui porte sur le bouleau, un arbre en lien étroit avec les chamans des pays du Nord, et l'autre sur l'aloe vera, une plante médecine qui fait beaucoup de bien. Rêvons et voyageons ensemble.